Dziko la Malawi lili ndi chiwerengero cha anthu oposa 18 million malingana ndi kafukufuku wa chiwerengero chatsopano chomwe bungwe la National Statistical Office linachita posachedwapa. Anthu ambiri a iwo amakhala m'madera akumidzi komwe mwa zina amagwira ntchito za ulimi komanso za malonda, ndipo chiwerengero chambiri cha iwo ndi anthu amene amavutika kwambiri kupeza zinthu zimene zikhoza kuwathandiza pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Chifukwa chake boma la Malawi linayambitsa ntchito zosiyanasiyana zofuna kuthandiza anthu ngati amenewa kuchoka mu umphawi wokhodzokera ndi kuyamba kuchita zinthu zimene zingathe kubweretsa ufulu weniweni wa zachuma m'makomo mwawo. Zina mwa njira zimenezi ndi mtukula pa khomo, kapena kuti cash transfer, zomwe ndi ndalama zoperekedwa ku mabanja osaukitsitsa kwambiri omwe akutsogozedwa ndi munthu kapena ndi anthu achikulire kwambiri kapena ana okhaokha, pongotchulapo ochepa okha. M'boma la Mzimba mukuchitika ntchito yomwe mabungwe a Save the Children komanso Creative Center for Community Mobilization, CRECOM, akugwira pofuna mwa zina kuwathandiza mabanja ena kuchoka mu umphawi wokhodzokera kapena kuti wamnanu. Bungwe la International Fund for Agriculture Development, IFAD, ndi boma la Malawi kudzera ku nthambi ya unduna wa zachuma ya Financial Access for Rural Markets, Smallholders and Enterprises ndomwe amapereka thandizo la ndalama kuti mabungwe a Save the Children ndi CRECOM agwire ntchito imeneyi boma la Mzimba. Ntchito yomwe mchingerezi imatchula kuti Pathways for Successful Transition, PAST, imathandizira kuti anthu amene akupatsidwa thandizo lochokera ku boma ngati mtukula pa khomo adzipeza zochita zina za phindu zimene zikhoza kuwabweretsera chuma m'makomo mwawo. Kafukufuku amene adachitika adaoneka kuti pa mapulogalamu aboma amene akuthandiza, timati za pa mtukula pa khomo, zimene zikuthandiza anthu osaukitsitsa kumidziko kuti adzipezapo kenakake. Ndiye kafukufuku atachitika ona kuti pala anthu amenewo ada mabanja amene adayamba kale koma akuyenera kusuntha, kuti akasuntha ndekuti ena abwereponso. Ndiye aboma ataonekera choncho pamene anapeza chithandizocho. Ndiye panopa ndionena kuti abomawo kuchokera ku council, aku social welfare, kuphatikizirapo ndi a CRECOM ndi ife Save the Children, tikuyikapo gawo powathandiza anthu amene, powapatsa upangiri osiyanasiyana monga mmene angasamalire banja lawo, kuyang'ana monga ngati masiku ano nkhani za gender, kuti pakhomo patukuke tikuyenera kuwunikira nthawi imene kuti bambo ndi mayi akutengapo gawo lanji, komanso pa nkhani ya zachuma. Uwu ndi mudzi wa Chinjati ndi ana mfumu Zukuzuku m'boma la Mzimba. Mudzi wa Chinjati unali mudzi umodzi mwa midzi yomwe anthu ake anapindula kwambiri ndi ntchito za PAST powathandizira kusintha maganizo komanso kuyamba kuchita zinthu mosiyana ndi kale. Ndipo bambo Bile Ngwenya ndi mmodzi mwa anthu amene akuti kwa nthawi yayitali anali kugwiritsa ntchito ndalama za mtukula pa khomo zimene amalandira mosayenera, kotero kuti sanali kutukuka pa moyo wawo masiku amenewo. Koma kudzera m'maphunziro omwe anawapeza kudzera ku mabungwe a Save the Children komanso la CRECOM, powathandiza kusintha maganizo kuti nzotheka kusintha umoyo wawo mwabwino pogwiritsa ntchito ndalama zimene amalandira kapena ankalandira nthawi imeneyo, pano Angwenya ali ndi sitolo yomwe amagulitsa katundu osiyanasiyana. Kupatula kuti akukwanitsa kugulitsa katundu osiyanasiyana kwa anthu am'mudzi, pamalowa tsopano asanduka ochitira malonda ena komanso amisonkhano. A PAST ananditolako kuona pavuto limenelo ndinali nalo pathupi panga, kuona kuti ndimayesesa kudyesa ana movutika. Amandiyendera choncho anthu amuzi, afumu, kumandipasako zokudya. Ndiye mphamvu ya Mulungu pamene anazanditenga kwa PAST ndi mabungwe ena, kuona kuti munthu yakuvutikisika kwambiri, pogwira libe. Ndi a PAST ananditumizira ndalama mkhadi ya foni, nalandira chaka chatha, nakatenga pa New Year ku Mzimba. Inakwana ndalama 140 110,000 imene nakatenga ku Mzimba, imene inalowa mfonimo. Ndiye natengako 60,000 ku Mzimbako, ndiye ndaodako katundu wa 40,000 ku Mzimba komweko. Ndanyamula kuyenda mpaka kwa Jenda, kwa Jenda, kuchoka kwa Jenda kubwera kuno kumuzi kuno kuli business yanga ya grocery imwe iona apa, ndiye inakhalapo 18,000 pa ndalama za 60,000 zija, ndiyoyendera ija, ndiye inakhalapo 18,000. Ndiye namba kutengapo ndalama ija kumagulapo nkhuku 1500. Ndipo mkulu ntchito za PAST Project m'bungwe la CRECCOM akuti ntchito imeneyi imaonekera mwa zina kuthekera kwa munthu amene apinduleyo, komanso ngati pali munthu wina amene angakwanitse kugwira ntchito zina zothandiza kutukula pa banja pawo. Pamenepa iwo anatsindika kuti abile Ngwenya anakwanitsa mfundo zonse zoyenera mpakana anapatsidwa ndalama zokwana 110,000 kwacha zoti ayambire bizinesi yawo. Bizinesi imene tayiona ya abileyi ndi bizinesi imene anayisankha okha. Ngati project sitikumusankhira munthu kuti apange zakuti zakuti, akumakhala open. Ena mwayo anasankha kuti ine ndigula mbuzi, ndiweta mbuzi. Abile anasankha business ya grocery, so atatenga ndalama zija anaoda katundu awo amene tamona mu grocery mwawo ndikupanga run business. Ma profit amene apeza nawo business ndi imene akupangiranso zitukuko zina ndi zina, ngati agulako mbuzi, akukwanisa kulipira ana skulu, ma uniform ndi zina zonsezo. So chifukwa lerolo abile tikuwaona mmene alilimu. Awawa ndi first cohort imene analandira ndalama cha mu December. Apanso ndalama zawonso zina zalowa, balance imene inatsala about 30,000, cholinga choti tiyakwanirise mulingo umene project inakwanisira kuti ma beneficiaries awa athe kupeza ndalama zimenezi. Kamba kakubwera kwa stolo ngati imeneyi, anthu ambiri am'mudzi mwa Chinjati, boma la Mzimba, sakuyendanso mitunda itali ngati imene zinalili masiku amakedzana. Mayi Patricia Banda ndi mmodzi mwa amayi omwe amakhala m'mudzi mwa Chinjati, ndipo akuti kuyambitsa kwa bizinesi ya magrosary ya bambo Bile Ngwenya kunathandiza kuchepetsa mavuto oyenda mitunda italiitali. Tili ndi chimwemwe chachikulu chifukwa choti nthawi yakumbuyoku timapita kutali kukagula kayakamba, mafuta ophikira, shuga, mkaka, zambirimbiri. Koma panopa ayi ndithu, tikuthokoza chifukwa choti sitimapitanso mtunda wautali, timangoyenda pang'ono kupita kwa mzathu Bileyo ndikukagula kaya ndikamba, mafuta. Ndiye kunoko ayi ndithu, kwatukuka. A Stephen Banda, amene ndi mmodzi mwa anthu achikulire m'mudzimo, akuti ndi zonyaditsa kuti achinyamata ambiri omwe ankangomwa mowa mwauchidakwa asintha maganizo kwambiri poona kuti mzawo akukwanitsa kutukula umoyo wake wa tsiku ndi tsiku kudzera mchithandizo chimene iwonso amalandira. Vanyamata chigawa chino vakukhumbira chomene malingana kuna na muvindu munyawu wakuchitira wakuchita pa uwemi chomene, nawo vanakhumbira kuti ngeti boma lingavawovwira kuti nawo vave ngeti ni munyawo. Uwu ndi mudzi wa Simpontwani Lungu, dera la mfumu yayikulu Mzukuzuku, boma la Mzimba. Iyi ndi nyumba ya mayi Juliet Banda, omwe ndi mmodzi mwa amayi omwe anasankhidwa kamba ka mavuto azachuma amene amakumana nawo pofuna kuthandiza ana awo, makamaka pa zofunikira za maphunziro awo. Iwo ndi ukadaulo ochokera ku ntchito za PAST Project anasankha kuti azigwiritsa ntchito mpamba amene akupatsidwa kulimbikitsa ntchito zawo za malimidwe, makamaka zakudimba ngati tomato komanso chimanga cha mdimba. Apa akusamalira mbewu yawo ya tomato yomwe pa nthawi imene timajambula nkuti ikuyamba kutulutsa maluwa. Chifukwa ulimi wa tomato ukayamba kupsa sumatcholo yathu yonse, umachosa yathu ayi, umakagulisa nthawi zina mtengo umakwera, umakagulisa 15,000, ukuona kuti ndalama yako ili bwino, kusiyana ndi kuti ndinalima nyemba timangozula basi, iwe wasika mtengo wasikiratu. Ndiye ndati bora nzilima chani? Tomato. Ndiye talima tomato zaka zingati? 3. Nditalima tomato, ndiye ndinaganiza ndalama yanga iyi nditani nayo? Ndagula nkhumba, ndayikapo. Ndaganizanso kukhalakhala ndili ndi ana, nditani nawo? Ipo ndiguleso mbuzi. Mbuzi ndayika pati? Ndayika apopo. Ndiye ndikuona kuti ulimi wanga kuchoka mmene nali kale ndi lero, ndikuona kuti zikutani? Zikusiyana. Masiku ano ndikuona kuti ineyo ndikunenepa, ndikudya bwino ndi ana anga, ndikupanga zakasinthasintha. Ndiponso two, ndikupanganso jenda. Tikapeza ndalama ana anga khalani apa, tiziona mmene tingapangire. Masiku ano zakudya nzambiri mnyumba mwathu. Ntchito ya PAST Project imagwiranso ntchito ndi alangizi ongodzipereka am'madera omwe anthu opindulawo amakhala, ndipo amadaro Jere anaphunzitsidwa zamene angathandizire anthu ena. Kuti apeze phindu lokwanira pa ntchito iliyonse yomwe akugwira. Iwo akutsindika kuti Mai Juliet Banda akupindula kuchokera ku ulimi wawo kuyerekeza m'masiku amakedzana, pomwe amakhala ndi mavuto ambiri komanso amakhala mu umphawi nthawi ndi nthawi. Unoku mmene mukuona sikuyenda bwino, fakuti timathandizira maluso osiyanasiyana akalimidwe kuti asadalire mbewu imodzi koma azilima mbewu zosiyanasiyana. Ngakhale wo anasankha bizinesi ya ulimi, koma anasankha ya tomato, koma powaunikira kwa mbewu zina sizimachita bwino, koma akaphatikiza kuti uku mbatata, uku tomato, kaya kundi mbambayira, zonse zija zimakhala kuti zimachita ubwino. Ngati ina yalephera, apeza kwina kuti yapanga bwino. Pakhomo pawo pa Mayi Juliet Banda pakuoneka kuti pamwana alirenji, kutengera ndi zinthu zimene ali nazo komanso chuma chimene chimaoneka. Iwo ali ndi mbuzi zomwe agula kudzera mkuphindu lomwe akhala akulipeza kulimi. Chaka chino akwanitsa kukolola chimanga chambiri kuyerekeza ndi zaka zambiri zapitazi. Pamenepa analimbikitsa amayi kuti sino si nthawi yomangokhala kudikira abambo kapena ana kupereka chithandizo, koma mayi wina aliyense wangwiro akungoyenera kudzilimbikira payekha basi. Anzanga amene amakhala maokolende asiye, chifukwa masiku ano munthu ukakhala maokolende siudya ayi, siudya za mafuta ulowo, siudya kasindasinda pakhomo pako. Ine ndali munthu yumozi poyambirira ndimanyalanyaza kumunda, ndimakhala ngati ndilira, koma kuchoka panopa amene kuchoka pa bungwe lili namene ndinabwerali, kuona kuti ine panopa ndasinthika. Thupi langa amene amaliona poyambiriralo nali wowonda, kumangoganiza usiku kuti kodi ndilowera kuti ndilowera, koma panopa ndikagona usiku ndikati, "Kodi panopa mama watidya chani? Oh, mama wandiphike chigumu, ndikagule mkaka adye. Masana tidya chani? Oh, ndinagula somba kumsika ndi masamba pambali, ndeni ndizikwanisa chani magulu atatu aja amanena aja. Mazuloso nditani? Oh, ndini mazira nyumba, nditenge ndiphike masamba pambali basi." Mmene ndimakhala ananga pano pasindika. Anzanga amene angokhala olo kungodali amuna ndizawo zimenezo, koma ine panopa amuna ndinawo, koma mwangozida yene ndekha. Kale kumunda ndimakana, koma ine masiku ano dimba limathamangirako. Anzanga akati, "Tiye ndidaye sisi," ndikuti, "Ayi, ine ndikathira bwanji madimba ndikadaya sisi? Ine kuja ndikanyowe." Tsopano anga ndike madede akanyowa azauma nthawi yanji? Ndiye mukuona chimanga ndili nacho, nteza ndinazo, nkhuku ndinazo, nkhumba ndinazo. Panopa mwana walirenji. Izi ndi zina mwa nyumba zimene zili m'mudzi mwa Jalanthowa 2 kwa Group Village Headman Kadambo, dera la mfumu yayikulu Nthwalo, boma la Mzimba. M'mudzimo muli Gogo Mikinesi Chijere omwe ali zaka 72 zakubadwa, ndipo ntchito ya Pathways for Successful Transition Project inawapatsa mpamba woti akhoza kuyamba ntchito zina za malonda zimene zikhoza kuwathandiza kuti adzipeza ndalama zowathandiza pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Iwo atalandira mpamba wa ndalama ngati zimenezi ndi maphunziro oyenera, anaganiza kuti ayambe kuweta nkhuku za nyama zimene pakanali pano akukwanitsa kugulitsa kwa anthu ambiri amderali. Nawonso amalonda akanyenya wa nkhuku amakhamukira ku nyumbayi kudzagula nkhuku za malonda awo. Kwenye makanipira ndalama izo, nkazawaoda mpunga kuno, nati naoda mpunga, nkagulisanga mpunga, nkagulisanga mpunga, nkagulisanga mpunga, mbwe nkakasangako kapachana, mbwe nkaoda nkhuku 50, ndizo zili mnyumba umu. Ngati naoda nkhuku 50, mbwenu nkhuku zila nayamba sono kugulisa, kwenye mpunga nawo nkugulisa, so nkugulisira mpunga, mbwenu nkuonesesa kuti ine mugulisira mpunga, vana va sukulu nkuwagwirako nthina pachoko pachoko, kapachanyakala nkuwagwirako vana va sukulu pachoko pachoko kapachanyakala. So naonesesa kuti geni yani iyi ya nkhuku iyi na ya mpunga pala ilute kunthazi, nkuonesesa kuti paka niguleko mpando, niguleko nambale, niguleko. Nkuonesesa kuti kunthazi uku paka nigule malata kuti nikhale pawene. Nawonso anthu okhala mderali akuti sakuchita kuyenda mitunda yayitali kukagula ndiwo makomo mwawo ngati mmene zinalili masiku amakedzana. Tikasuzikanga nyengo za kumanyuma uku, pala tamgula nkhuku kwali ni valendo viza. Tikatanga payake ku tauni apo tikauzanga transport mbwenu ukafika kula payake nkhuku ila tigulaso mtengo wakukwera mbwenu kusazana transport ndama zikanga zinandi kwesono namaziza pafupi apa tikugula no transport mtengo wa kuchipaso 50,000. Uyu ndi Madalitso amene anaphunzitsidwa limodzi pa zamene agogo ake angayendetsere ulimi wawo wa nkhuku za nyama. Iye akuti ndi wokondwa kuti agogo ake akukwanitsa kupeza ndalama zokwanira kuthandiza pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, ndipo ali ndi chiyembekezo kuti ndalama zimene akuzipeza akwanitsa kusunga pang'ono-pang'ono ndi kumangira nyumba imene akhoza kumachititsa renti ndi kumapeza ndalama zina zowonjezera. Masomphenya athu alipo kuti pasogolopa pakatha zaka 3 mwina pazakhale kuti agogwa tawamangira nyumba ya rent kuti azitha kupeza ndalama. Nanga si apo pakukalamba panopo pakhoza kupanga business, koma ibwera nthawi yoti sazakhalanso kupanga business yayi, azafunika kuti azingokhala chete kuona kuti ndipanga bwanji. Ndi timafuna kuti kutha kwa zaka 3 tawamangire nyumba kuti azipeza ndalama pa mwezi. Pamene pa mlangizi wa bungwe la CRECOM mchigawo chakumpoto boma la Mzimba pansi pa ntchito za PAST project achikumbutso Chikuni ati tizoona kuti miyoyo ya anthu ambiri yayamba kusintha. Iwo akuti anthu ambiri amene akugwira ntchito limodzi ndi mabungwe a CRECOM ndi Save the Children ayamba kuona umphawi ngati mdani wawo wamkulu, ndipo ambiri a iwo ayamba kusintha maganizo pa zamene amaonera zinthu zambiri m'mbuyomu. Amayi Meekness Chere ndi mmodzi mwa ma beneficiaries amene akupindula project imene ya PAST. Ya tili ndi ma beneficiaries ambirimbiri, koma mmodzi mwa iwo amene akuchita bwino kwambiri ndi mayi Meekness, mmene ndaoneramu kuti iwowa ndi achikulire koma akukwanitsa kupanga zinthu zodabwitsa ngati zimenezi. Mmene taonera muli nkhuku menemo pafupifupi 50, komanso amapanganso business ya mpunga mmene afotokozera muja. Ya zonsezi nzoti mbuyomu ni amayi kuti amangokhala kuzitengera kuti ine ndi munthu wachikulire, sindingapange mwina sindingapange china chake choti chindithandize pa moyo wanga. Komano ife a CRECOM titafika tinapasa upangiri chifukwa timadziwa kuti anthu ena amazionera pasi chifukwa choti mwina amaziona kuti ine mwina ndi munthu wachikulire kapenanso ndilibe kuthekera, ine ndi osauka mpaka kalekale. Koma tinabwerano ndi ma upangiri wathu makamaka umene timatcha social behavior change, kuti kuchambirira azindikire, asinthe, kuti adziwe kuti iwo ali ndi kuthekera kuti akhoza kufika pena paliponse pamene akufuna. Umphawi mmene ali nawo pa nthawi imene akhoza kuchoka kufika patsogolo. Ndiye tinabwerabe ndi maphunziro osiyanasiyana kudzera maklabu amene timakhala nawo, ma community theatre groups komanso ma radio listening club amene akhala ndithu akumapereka uthenga osiyanasiyana. Awa ndi malo ena otchedwa Ikwendeni Mission, pomwe mwazina pali zinthu zosiyanasiyana ngati college ya namwino, tchalichi ichi chimene chili ndi mbiri yopambana kwambiri mdziko muno. Pamalowa palinso malo ena otchedwa Ikwendeni Vocational Skills Center omwe akusula anthu aluso losiyanasiyana kuphatikizapo la ukalipentala. Awa ndi ena mwa abambo amene anasankha kuphunzira luso la ukalipentala ndi cholinga chakuti athe kukwanitsa kulimbana ndi umphawi m'mabanja awo. A Francisco Nteya a zaka 46 zakubadwa akuti ayamba kale kupeza phindu pabanja pawo ngakhale kuti akuphunzirabe, kamba kakuti anthu ena akumatha kuwapeza ndi kuwapempha kuti awapangire zinthu zina ndi zina za nyumba yawo. Mapulani anga akutsogolowa ndoti pali ndi ana achichepere, koma amenewo sanafikire pa nkhani ya ujeni ya sukulu, koma pakali panopo ndili kalikiliki kuti ndikatha sukulu yanga imeneyi, koma ndikhale kuti ndikuchilimika pa nyumba pangapo kuti anawo ndikhale ndikuwafikira za nkhani ya fees, kuti nawonso akhale ngati ti achitako pang'ono, olo ngakhale ineyo kholo lawo ndinalepherako, koma kuti chifukwa cha mavuto omwewa opanda ojeni ndalama imene. Asaonda Chipeta omwe amachokera m'mudzi mwa Saulos kwa Grove Village Headman Wilson Moyo akuyamika kamba kaluso limene ngakhale alipeza ku ukulu wawo lipitiliza kuwathandiza kuchepetsa mavuto ena amene amakumana nawo. Panyumba panga mavuto amene analipo pogona panalibe, koma masiku ano makhoma ndeka mabedi ndimagonanso pamwamba. Matebulo mnyumba ndimayikaso, ndimakhomaso bwinobwino. Poyamba ndimadira pasi, koma masiku ano ndimadira pamwamba. Yani mavuto amene ndinali nawo mbuyomu, koma tsopano mavuto onse atha. Pamene tikuwaphunzitsa ndi anthu akuluakulu, komano ali ndi chidwi chophunzira kunono nawonso pasogolo akaziyimire pa iwo okha, chifukwa aona mavuto amene adusamo. Koma ndi mmene akuphunziramo, mgwirizano wathu ndi wabwino kwambiri. Ndi anthu otino amalimbikira komanso amaonesa chidwi chotino atani, aphunzire, aziwe zintchito zaluso zamanja. Amayi ena anasankha kuphunzira luso la utelala ndipo akuchita maphunziro awo pano pa Ekwendeni, boma lomweli la Mzimba. Iwo anasankha luso limeneli pozindikira kuti si anthu ambiri omwe ali ndi luso losoka kugwiritsa ntchito makina, ndipo kotero kuti atalandira ndalama zawo zampamba kuchokera ku ntchito za PAST project, anaganiza zogula makina osokera. Ndipo pano ali pa maphunziro apadera omwe akuphunzitsidwa za ukadaulo umenewu ndi mmodzi mwa akatswiri a ntchitoyi. Ifeyo ngati maphunzitsi, ngati telala, ngati ineyo telala, ndilokonzeka kulandiranso gulu lina la anthu kudzaphunzitsa bwinobwino, chifukwa panopa ndadziwa kuti kuphunzitsa anthu akuluakulu, munthu ungayambe bwanji kuti ugwirizane nayo chochita, zikusiyana ndi mwana ndi achichepere amene mitu yawo sikhala kugwira iyayi. Komabe tili ndi chikhulupiriro ndi gulu ili limene tafikira pano, kumene akupitako akapeza ndithu phindu bwinobwino ndithu. Amayi amene akuphunzira luso limeneli akuti nawonso ayamba kale kupeza phindu chifukwa chakuti anthu ena amawapatsa ntchito kuti awagwirire. Ndiye ndinagulabe machine aja pa 60,000 ndagulapo, ndiye fees aphunzitsi ndalipirako, kenaka half 30. Ndiye khanga ndamaja inatuluka yatani, yathamo. Ndagulako oil, mahulusi, zoti nkambire nyumba. Ndiye kuno ndikati ndasokapo, ndaphunzira kunyumba kujaso ndimakhaso kuti sikoti kuno sinabwere kunoko, chifukwa ndimabwera Mande, Lachitatu ndi Lachisanu. Ndiye Lachiwija ndimaonanso kuti ndikhale pati pakhomo ndisokeso eti momwe muja aphunzitsa andiphunzitsa kuno, kunyumba kuno ndibwezekonso. Mlangizi wongodzipereka ochokera madera a Bwabwa ndi Kaweche akutsindika za chidwi chimene anthu ali nacho chochoka mu mphawi ndi mavuto amene akhala kuavutitsa kwa nthawi yayitali. Kuwaphunzitsa, tinawaphunzitsa bwinobwino, kuwauza kunena kuti mukasanga bizinesi iyi, muziziwa kuti ndi bizinesi yoti mpange phindu, komanso ndi bizinesi yoti mukaphunzira muzidalire panokha. Ndiye pakali panopa akuphunzira, ali mkati mophunzira. Akachoka panopa azipita mmakwawo pamene alandira ndalama ya seed money, kapena tinene kuti ya mpamba yoti akapitize bizinesi yawo. Ndiye azipita kwawo kaima pawokha, kutenga kampamba kajaka nkagulira materials, kenaka nkuyamba kusoka. Amayi ena amene analandira mpamba wochitira ntchito za malonda zosiyanasiyana amagulitsa pa msika uwu wa Enokweni, dera la mfumu yayikulu Mthwalo, boma la Mzimba. Msikawu ndi umodzi wa misika ikuluikulu boma la Mzimba, ndipo malonda ochuluka amachitika, kuphatikizapo ogulitsa msomba yomwe Mai Trines Nyirenda akuchita. Panopo ineyo ndikumatha kukwanirisa kudya magulu 6 pakhomo panga chifukwa cha business imene ndikupanga. Komanso ndikusimikiza kuti pano ndili vana amene ndikuwaphunzitsa sukulu, ndipo anga komanso enanso amene si anga, amene makolo alibe, onse anawo ali kusukulu. Ndikumakwanisa ine kuwapasa fees komanso ziphunzitso za SAVE ndi ndalama zija. Ineyo zasintha moyo wanga poti pakhomo panga pali ukhondo pano. Nawonso Mayi Violet Gama ochokera mderali akuchita bizinesi yogulitsa zovala ndipo amayenda m'misika yambirimbiri, koma pa nthawi imene timajambula pulogalamu iyi kuti akugulitsa zovala pa msika umenewu wa Enokweni. Iwo akuti anali mu umphawi wokhodzokera kamba kuti anali kuyesa kuti umphawi ndi chikhalidwe chawo, mpakana pa nyengo imene anawuzidwa kuti nkutheka ndithu kuchokamo mu umphawi. Kusankhidwa umene ndinasankhidwa chifukwa choti ndi umalera ana amasiye. Wamkulu ndine pakhomo, ena ndi ang'onoang'ono amasiye. Ndiye mmene anaonera kuti ine ndine wamkulu pakhomo, palibe munthu amene angatipase chithandizo, ananditenga ine kuti ndilowe mu mtukula pakhomo, ndizilandira nawo ndalamayi kuti ndizitha kupeza kandalama koti ndizithandiza anzanga. Mlangizi wa ntchito za PAST project m'bungwe la CRECOM wati zimene zikuchitika m'boma la Mzimba kudzera kwa anthu amene akupindula ndi ntchito zawo ndi chitsimikizo kuti umphawi ukhoza kugonjetsedwa. Iwo akuti boma ndi mabungwe amene si aboma akuyenera kukonza ndi kupanga njira zina kudzanso ndondomeko zoyenera zimene zingathandize kuchotsa anthu mu umphawi. Ifeyo ngati a Crecom project, mu PAST project, tikatsatira mfundo zathu ngati a Crecom, tili ndi nsanamira zingapo timatcha kuti ma pillars. Pillar yoyambirira kapena ena mwa ma pillar amenewa ndi monga ngati child protection and youth development, climate change resilience, gender equality and women empowerment. Tikutha kuona kuti muzochitika zimene zikuchitikazi, azimayi akutengapo mbali, kufuna kuti azimayi athe kukhala odzidalira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Project imeneyi tikulimbikitsa azimayi kuti apange mabizinesi osiyanasiyana, asamangokhala, achose mayina amene amayitanidwa kumudzi kuja kuti amanja alende, kachani kachani. Chinanso tifuna tionetsetse kuti magulu amene wawa anawo kumbali ya sukulu akulimbikira. Tikabwera kumbali ya youth empowerment and child protection, maphindu amene angapeze kuchokera mu zochitika za project imeneyi zikathe kuthandizira anawo. Nawonso akuluakulu a khonsolo ya Mzimba ndi onyadira kuti ntchito za mtukula pakhomo komanso PAST project zili ndi kuthekera kochotsa anthu mu umphawi okhodzokera. Iwo akuti ndi zipatso zimene zikutuluka kudzera ku PAST project, boma la Mzimba ndi chitsimikizodi kuti pamene anthu asintha maganizo pa zamene amachitira zinthu zawo, umoyo wawo umatha ndithu kusintha kwakukulu komanso kwa ubwino. Kubwera kwa Save the Children ndi Crecom yatilimbikitsa kwambiri, chifukwa chiyembekezo chathu sichongoti anthu amene tikuwathandiza akhale mmenemo mpaka muyaya. Tikufuna kuti ationetsetsa kuti kusintha kwachoka pofika apa ndi thandizo limene lakulenda kuchoka kuboma. Ndiyeno tiona kuti kusintha si ndalama zokha zimene zingathandize kuti anthu apite patsogolo, koma pali china chimene sichikumaonekera kudzera mapulojekiti amene akuthandiza zathu a Crecom ndi a PAST. Tikukamba za kusintha kwa maganizo. Tili nawo anthu ena aone kuti ngakhala asintha, kwauza kuti mwina pologalamu utuluke mpatse wanzanu, amaopa, amakhala kuopa, amakhabe ndi fear, mantha kuti ineyo ngakhale kuti izi ndili nazo koma sindiwe ndichokemo. Koma kudzera maphunziro amene anzathu a Crecom komanso ndi Save the Children amene apangitsa ma community, tikutha kuona kuti anthu akukhala nako kulimba kuti ah, ineyo ngakhale mutandiuze chaka chomwe antuluke, ndithako ndinako kudzidalira fono masinthidwe anga, maganizo asintha. Ndikuonanso kuti anzanga amene asanalowe program akhoza kupindula nawo. So kwa ife takhala tikuchilingalira nthawi itali kuti anthuwa ena adzatuluka bwanji program. So tili osangalala ndi kubwera kwa anzathuwa, komanso tinacho chitsimikizo kuti iwo ngakhala atapita chaka chikubwerachi, chifukwa kuti agwira ndi ma community, ma volunteers amene ife timagwira nawo nthawi itali, tikuona kuthe kuti anthu adzapitiriza. Komanso ife aboma tidzapitiriza. Tinayamba kale, koma kupanga kwathu simakhalizikika, koma amene kunabwerewa kwatsimikizira kuti tikhoza kuchita kudutsa pamenepa. Ntchito za Pathways for Successful Transition project zikuchitika m'madera onse amafumu m'boma la Mzimba, ndipo ikuyembekezereka kupita kumapeto chaka chamawa cha 2022. Bungwe la International Fund for Agriculture Development, IFAD, ndi boma la Malawi kudzera ku nthambi ya unduna wa zachuma ya Financial Access for Rural Markets, Smallholders and Enterprises ndomwe amapereka thandizo la ndalama kuti mabungwe a Save the Children ndi Crecom agwire ntchito imeneyi boma la Mzimba.